Solo hay una manera de soldar con TIG y es esta. Muchas personas cometen varios errores cuando sueldan con TIG, como no usar las herramientas necesarias o no elegir los electrodos correctos para el trabajo. Para comenzar a usar TIG, necesitas varias cosas, entre ellas los electrodos de tungsteno. La elección de estos electrodos depende del material a soldar y del tipo de corriente. Usar un electrodo correcto garantiza una soldadura de calidad, minimiza defectos y maximiza la eficiencia del proceso. Si deseas aprender cómo usarlo como un maestro, ingresa al enlace de nuestro perfil.